finn rantre, kouma mo pe dir, wi, enn dimoun li apar, li vreman space. Seki so frer dir nou ki ti la a se moman la, so frer dir nou, li rantre, li rantre normal, selman so frer inn remarke ki li ena enn short ek enn savat, li remarke ki ena kiksoz ki va pa. Me li rantre koumsi de rien n'était. Me so mama ki malad, ki inkapav koze, reazir e tou sa, ki paralize lot kote, li rakont so mama ki'nn arive. So mama, li ti pe fini enn sel kote lame, koumans pare pou al get zanfan la lopital, pou answit amenn li livre so lekor a lapolis. Sete sa so bi, dabor al get zanfan la, apre al lapolis, me lapolis vinn pran li anmemtan. San rezistans, san kwa ki se swa, li'nn ale, parski li rekonet, me nou kone dan so lanket, li'nn koopere, li'nn dir ki li an tor, li kone, ou kone mo fami sa. Me mo pou dir ou fransman, an restan net, laksion la, li monstrie, li inkonpreansib, li inpardonab seki li fer, li inpardonab. Me malgre tou, konesan lapersonn, sa osi li inpansab, inkrwayab, inkrwayab. Kouma mo dekrir ou, tout an etan net, tout an etan net ladan, se kelkin ki zame lev lavwa, seki konn li kapav dir ou, zame li violan, zame li eksite, zame li ankoler, zame li dir li kontan, li pa kontan. Seki fer ki nou ti dir, be, li reel sa, vremem inn ariv sa, ena sa la. Me nou premie preokipasion, sete sa zanfan la, parski nou ti partaze ant lakoler e le sagrin. Me nou fer tou dabor pou kone si sa lanfan la, li or de danze, si li pou resi viv, sete sa. Me kan nou kone ki lanfan li or de danze, se a se moman la ki nou pans nou sir seki inn arive vreman, pou savwar ki sa zanfan la, sa garson la, sa dimoun la ki'nn fer sa, sete ireel. Ireel. Ou kone kelkin ki ena enn reaksion inprevizib, ankoler, abitie koze, zoure, ou atann sa, me de li, zame ou ti pou atann sa. Me Didier, kouma li ti ete avek so zanfan, hein? Pandan 3 semenn, li'nn okip so zanfan. Kan li'nn akeyir so zanfan, so zanfan inn ne, li ti telman kontan. Ou kapav trouve lor so bann post, li ti telman kontan, sete so zanfan, sete pou li sa. Tousala inn koumans apartir di fe ki li gagn problem avek so fam. E mo presize ki sa fam la, li'nn fer tou seki li'nn tenir otan ki li kapav fer. Li pa an tor. Sa fam la, li pa'nn abandonn so zanfan. Me vi done ki enn fam, li pe sibir violans so mari, antan ki enn zenn fi, bizin dir, li pa'nn kone kouma pou reazir, li'nn sey sov li. Me vi done osi ki li pena soutien non pli de so fami, li pa'nn kone kouma pou fer lesoz, li'nn ale. Me mem li'nn ale, li'nn esey trouv enn travay, fer lesoz bien, rod enn lakaz, afin ki li kapav fer demars, li gagn so zanfan. Me Didier, li'nn fer tou pou li repran so zanfan avek li. Ou kone, li, dan so latet, li panse si li pran so zanfan, be so fam pou retourne, li pou rekiper so menaz. Parski kan nou, nou tann dir, li dir nou ki so fam inn ale avek so zanfan. Kan nou koz avek li, li dir nou li konpran, li gagn dimal, li konpran mintnan, li pou sanze, li pou fer zefor e tou sa anver so fam. Me malerezman, sa inn tourn otreman. Li'nn tom dan enn foli, li pa atann.